Zai mone dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tó Rohingya báiyain ókkol, decór bútore, decór baáre zedukkún asó, murár jongolor bútore, mor torfóttu, jamalor torfóttu, assalamu alaikum, alaikum assalam. Ó báiyain ókkol, mui ecára Nuasuri, ecára Nuasuri báfa modde, aijja 30 tarikor mazé Moge ze asé, Mongdure kobza gori gori hoilo. Onora beggúne fúinno. No, munafek ókkole ekkán hotá hoiyó. Munafek thung kinná ke kule seleng. Ene Reza Uddin na. Tará ekkán hotá hoiyé de. Tará ARSO-re, mor ARSO-re zinda goríyore 50,000 gua fous dibo hoil. Ene? Amma to ARSO-re uggúa hóraf banaiye óitara. Hé? Zedukkún Rohingyar zedukkún enkalab gorédde party ókkol asé, tará beggún goiyóre Bormar lói goi Mogore marer hoiyé. Munafek hoó inottún, ehón ek hotá, kailla ek hotá, aijja ek hotá. Tuáñra decóttu fúnir de ki, ARSA, ARSO-r fuain, hár loi, ARSA-r fuaindór loi ar ki mille, Mog, Bormar military, ze Rohingyar fuain asé de, iín loi de miliyóre Mogore maribálla giya gorér. Ó bazi ókkol, ibá uggúa kél kéladde. Munafek ókkol iíne uggúa kél kéladde. Musara boli dóre de no dóre, endilla uggúa kél, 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 kél. Ibá ARSO-re hótom goríbolla, ARSA-re hótom goríbolla, ibá uggúa felain, felain nerail dibo. Eçé ziín ARSO asé, Mog bagi asé, tar baade military asé, ítara duniyabi siyasot loi kéladde. Zennó ARSA alikin asé, alhamdulillah, ítara Allar hukum, Allar nobir torika, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor torika loiyóre tará ham gorédde. Tará dui rakát nomaz foriyóre, tará ki goré, tará mocuwara gorí ham goittó saá de. Ítara de to 30 tarike maribó hoiyé, útara ki gorí félaiye? Allaye taráre húñc diyé, tará bot gorí goillé goi, tarár zagat tará giyé goi no? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tó aijja 30 tarike tará mane amar de Moge Mongdure kobza gela no goré. Ibá uggúa cailbazi ókkol, kailla addilla fúniba munafek ókkol. Munafek ókkol inore uri dóriba de, uri dóriba de. Beci munafek bazi ókkol Arkanor bútore. Beci munafek. ARSA hoddúrot asé, hoddúrot nai, tuáñra no hoiba, honó uggúa báiyain de. Mog bagi hoddúrot asé, ín hoiba de. ARSA hoddúrot asé, ín no hoiba. Honó ekkán sinta no goríba, dec Arkan Allaye azad gorí félaibo. ARSA alikinor tá ezzon zinda táile de Allaye ARSA alikinor tá dec íyan azad óibo, incállah, incállah. Allaye azad goríbo. Munafek hótom ói zaibo goi de, munafek. Decór bútore, decór baáre ziín asé yá, ei hozzon munafekore sáat diyóre thiañ hái, ziíne giya gorér, ín hótom ói zaibo goi de. Ibá uggúa bol kélar thim baindé bazi ókkol saóiya, siyasot hondilla ítarar. Hé, musara kéla de boli ókkolor siyasot dil. Hé? Tinú báiye mili ARSA-re hótom goríbolla sailde saóiya. Ín Allar jamat, ítarare, ítara Allar Kuran de kitab loiyóre, Allar kitab loiyóre soler de. Allaye ítarare demak de, demak. Mui bazi ókkol, ecára nomaz foriyóre de báfa modde tuáñra ziín mor murubbi ókkol asó, elomdar ókkol asó, beggún báfa ókkol. Uggúa báfa aijja 30 tarike no maille kiyólla? No maille kiyólla, ARSA keéngorí neeli goi, ítara hóbor fúniyóre. Ajib mamela, ó bazi ókkol. ARSO, ARSO-r fuain, Israilor masor fuain ziín goillé yá, ARSO-r fuain 300, 350. Ín felain, felain, dhoóñr uggúa felain loi goillé de. Tará zodi útara milito goríyore, ARSA loi milito goríyore, Morgozottún Abu Ammar Jununi, Mustar sáb, añárar matár tas ókkole hámaha elan gorí dito, ítara añárar loi milile, ítara loi añárar loi cúndor gorí ham gorí zin tará hoi zaito. Hé, milile uggúa hotá asé. Tará loi añárar loi zugazug táa foribó. hotábattá táa foribó. Ene ekzonoré zon ducmon gorí zai mari no fare fán gorí. Hé, ítarar loi network táa foribó. Tin asé né? Nai. Toi eçé hodún munafek asé, añárar koum ókkol, Ruáingga koum ókkol eçé munafek asé decór bútore. Iíne hodún, uitará gaái gaái, ARSAr gaái gaái, gaái gaái, ítararé hóbor zana dó. Munafek ókkole hóbor zana dó. Háli munafek ziín badecót asé, iínoré théng uçí dóri bade. Yá zen bukor mazé yá lekíyore diyó, sár mottó zuta dibálla kucíc goró. Refugee asé de iíne. Incáallah, Arkan azad ói zaibói. Arkanor mazé gulaf ful fuitte, gulaf ful. Aza azi kúcbu faitte. Fúinno né bazi ól, honó sinta no goríba. Mone hoilé 10 milok goi. Honódin ARSA lekíle no faribá, incáallah. Ítarar uore Allar modot asé de tolla. Hoine, ó bái, ain ARSAr fuain ziín goille iínoré musáda no goríba. Iínoré no gorí, ítar bazibo, iya, iya. ARSAre lon no goríle tará no bazibo, tará bazibo. Allah bicí duro no. Allah bicí duro no, Allah beggún dekér. Ó bái, ain decót asé de iínoré musáda goró, só gorib gonda duk fadda asé, taráre musáda goró. Ítara ehóne duk, zeddúr hoóre duk no faré de. Arkanor bútore ekzonoré de musáda goré de. Beggún dabai biyari, beggún othali thiañ. Héçe nuaçe thiañ. Bosta bosta diye mok bagire dedde. Ói karone Súrar Dhiya, Bongdibara, Foiyadibara, Hañribara, hoine, iín Nuafara, iín thiañr bosta bosta, ítara to thiañr biliyon biliyon thiañ. Tabbe kiyólla bicí ói giyé de, beggún dabai biyari. Mog loi ettefak gorí, hé, ARSAre dabai bela saádde. Tará ehón basi faribó de no, thiañ furaibó né, tarár moot óibo, tar fuz de inde, tarár fuz de inde, doriyat moribó de, doriyat, Allar laánot tori moribó de. Ó bazi ókkol, ettór ki munafek, decór bútore, decór baáre, ibá ki bazi, Arkan azad óibar ottór mazé, beggúne miliyóre ham goró na, hé, sibi dóre ARSAre musáda goró na, hé, ARSAttú ladde na dec, jonnot ARSAttú ladde na, tuáñrttú no lad, héngori, héngori, thail gorí gorí ARSAre maribálla sar, í Allar jamat, ítara fañs ottó nomás fori, hé, alok dui rakát nomás fori mocora goré de. Mocora gorí, tóu tará ham hoikká gile kene boi giya goré de, ham goré de. Allaye sóiyi mozin sola de ítarare. No zahór, no zahór, baijjor maijjé tará cép mari fare, fare né? 350 fous o renga asé gare kengori. Kengori mari faijjé yían soó sai? Hé? Yían soó na tuáñra, tuáñra koum ókkol. Allattú monco óiye de, tará to Arkan azad goríbolla monco óiye de, e baijjone tará cép mari faijjé de. Yían buzó na, tabbe goródde basi faribá, duniyat basi no faribá, akératot basi no faribá. Ó sóiyi, ó báiyain ókkol, sóiyi báiyain ókkol, ó sóiyi moloi sáb ókkol, sóiyi mastor sáb ókkol, mor báiyaindóre sóiyi sóiyi hotá ókkol buzdo, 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 re buzí dadi. Munafek ókkolor zuta golat diyabo. Hé? Jañçu golat diyabo, jañçu, jañçu, jañçu. Jañçu ítara añárar koum no, ítara Mog, Mog, ítara Mogor zonom, Mogor zonom. Mogor zonom, zonom, ítara muk faito noijjo. Decór bútore munafek gorédde, iínoré beggún lekílo, ó báiyain, ARSAr báiyain ókkol, ó ARSAr báiyain ókkol, mujahid ókkol, iínoré beggúnoré lekílo, lekílo, lekílo. Beggúnor honnó honnó munafek asé, beggúnoré lekílo. Ekzonor uddú no sáriba de, decór baáre, decór bútore. No dhoraiba, dhoraibar honó ac giya nái. Mor baf, mor Arkan, hé, mor Ruáingga Arkanore Karbalar moidan gorí félaiye, mor baf óin aijja doriyar sore sore, sore sore, hé, ek kilo sol, 5000 tiya dóre, héntu to 5000 tiya di tiya di gile kini no farer, hoine? Aijja zodi tabbe no táikto, hé, Mog hoba Mog asé de eçe, lora lora mari feli no faitto, hé? Ar surot de gola cúndor gorí ere hodún buzde sa, haingir uain tungir na tara, hailla binna addile fidaibo, foóri binna addile fidaibo. Tarare ze musáda gorér, iínor uddú sáro, sáro, sáro. Ar mootore no dhoraiyó. Moribá de no báifo. Tuáñra ekkán ekkán bálai goríba, Allaye tuáñrar gunáre maf goríyore, tuáñrar maa bafor gunáre uddú maf gorí jonnote Ferdous mazé dibo de Allaye. Ó bazi ókkol, mumika boro, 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 ibá mouka, dhoóñr mouka, dhoóñr mouka faiyé de ibár mazé. Refuzi uddú góli faribá Arkanor bútore ibár mazé. Refuzi uddú Bangladecóttu beggún góli faribá. Ó bazi ókkol, refuzir báiyain ókkol, tuáñrare itara goijjé de, tuáñrare 500 dólar, 200 dólar, 300 dólar di, tuáñra ebbare ebbare maijjé de. Ehón tuáñráre tuáñra ki goró? Toba goró, Allattú toba magi, toba goríyore, ebbáye ebbár bukot uzai loi, góloi goi Arkanor zobinor mazé, munafekor hotá no dóijjo, maa boinor uddá kore gólai faribá Arkanor bútore. Hé? No de honó Moge, duúntu añára tuáñrare Ruáingaré no gólai, hé? Uttottú diyén de zaga. Mog hone zulum goijjé de, Moge zulum goijjé de 1942 loi. Ei munafek inor baf ókkole ya Mog loi cíya giya gorí, ettefak gorí, musolmanore zulum goijjé de. Ei 1970 loi itará lagiyé de koumore zulum goríbar. Ei Thungkinna tare, Mule Sele, hé, Reza Udinna, hé, hín, Daktor Yunus, hé, Boiddo Nusalimma, ek lombor cóitan, duniyar mazé Boiddo Nusalimma, itattú aró, itar héttu aró uggúa munafek, jail, kúni, Allaye Arkanor zominottú Ruáingar bútore toiyar no goré. Ite, ite ek lombor ite cóitan. Ar añárar koum ókkole uggúa insán mori faicce musolman, Allaye uggúa suzuk dibo. Hé? Allaye hár ekzonore suzuk de. Maf saibálla, Allattú maf saibálla. Okoror dine mori giyé goi, ite, itare suzuk no de, biyaram no de. Diyé né? Ite mori giyé beggún dua goró, dua goró, uçé jonnotot zaibálla. Eçe munafek ókkole dua gorí fare. Hé, kafer ókkole dua gorí fare jonnotot zaibálla, Yahudille dua gorí fare jonnotot zai. Kuranor mazé hon sirat óiye de ayat asé? Hé? Tuáñra aró munafek ókkolore bol do beçain tuáñra. Gom asé de inottu munafekore bol do, ar uggúa munafekore bol do. Thík asé, ítara bol fa. Añára dua goille jonnotot zaiyum, munafek ókkol giya goré, beggún munafek banai félaibo fare tuáñra. Taralla kiyólla dua goré fare? Añára 2012 lóti ere magir de Allattún. Ó Allah, ó Allah, añáráre sóiyi sóiyi leidar banai do Allah. Añára koumolla ham goríballa. Ó Allah, añára koumolla ham no gorédde Ruáingar bútore leidar táile Allah, taráre hedayet diyar táile hedayet do, hedayet no dile Allah taráre hálak gorí féle. Tui taráre Allah hálak gorí féle. Toi tuáñrattú kiyólla tarálla abar dua gorá foré? Tuáñra de molla bát háile mottú fet boribo. Tuáñra molla toba goille mottú, mor toba kobul goribo. Mui tuáñralla toba goille, tuáñralla mui toba goille, tuáñra toba Allaye kobul goribo. Tuáñralla mui bát háile, tuáñra fet boribo, bát, fet boribo. Kiyólla engoré bái, enekón no buzó de. Tuáñra no buzó. Tuáñra no buzó, añárattú Allah uggúa, Allah uggúa, kalma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hé, añára musolman. Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wal qadari khairihi wa sharrihi minallahi ta'ala wal ba'si ba'dal maut. Yó foróna baziya, mori bade se kitab loibo de Allah, yó no buzar, hé? No sinor, tuáñra musolman no? Tuáñra bát no hór, gu hór de né, tuáñra gu hór de né, bát no hór. Mouka bai de somot dóri lo, na bazi ór. Hé, Arkan azad goríbar to, azad gorí bela na lei di de né. Hé, ARSA alikin baijjon maincé, 350, hé, ŋas ekkare kengori maijje, Allar modot loi maijje de na. Hé, 2022, 23, 21 mazé beggúne sibi dóri ARSAre maribálla giyé de. Giyé né? Munafek beggún miliyóre faijjé né? Mog bagi, Borma militeri, hé? Ruáingar ducmon beggún faijjé né? Allaye zare modot gore, Allaye zare saá, duniyaiye to tare kessú gorí no faribó. Hoi faron na? Endilla Bangladecót to hokkán decót to Mogore modot goille, ene 50 zon dece modot goille to, ene Mogor átot Arkan yián zai no fare. Ín Ruáingar átot zaibo de Allaye dibo de Ruáingare azad gorí yián. Islami dec banaibo de. Kiyamot forzonto Islami dec táibo de yián. Ín 2012 mazé mor murubbi ókkole, buzurg ókkole dua gorí giyé de. Fúinnon na Abu Ammar ende giyé de no. Abu Ammar Allaye loi giyé de. Hé, añárar bútore leidar nai de tolla. Hé, añárar bútore leidar, sóiyi leidar nai de, yián Allah dikká niya. Hodún munafek neille hotótta leidar ókkol. Ama, sáb, sáb, buri ki seça sáb de, ki sáb ni? Munafek sáb asé? Munafek sáb asé né? Inkela sáb ta di, keng uri dóriba de. Arkan zettót Korballa moidane giyé mor baf boin ókkol, zettót mori zargói Arkanor zobinot. Añár dhoilla foran yián táibar lagi dorhar foijjé. Añár dhoilla endilla foran yián kiyólla táibar? Tarálla bóle añára mori no farir. Mori no faijjum. Incállah, añí moribálla toiyar. Aiyó, tuáñra maitto mone hoilé añáre maro bái. Añí ehóno moribálla toiyar. Incállah. Añár koumolla. Añáttu gúm no aiyér. Añáttu gúm no aiyér. Sókottu 24 gónta faní aiyér de. Ó bazi ókkol, onora buijjó buli acá gorír. Ó mor murubbi ókkol, bazi ókkol, decór baáre, decór bútore, zetukkún bála bála moic asó, beggúne mor koumoré buz do, buz do, buz do. Arkane maiya hañder, hañder, Arkan fári giyé goi. Arkan bazi ór sar boni giyé goi. Ettór mazé sar no bitaile, fára no narile, hoóñtte nariba tuáñra, hé? Arkanor ma dud hái, baár decót aiyére Ruáingga hoiyóre, Iribot giyé, Amerikat giyé, hé, Saudi Arob aiccé, fottí decé durot, hoine? Arkanor maiya dud lou mage de honikka dibar lagala toiyar nái. Beggún munafekkor fúañti keéngori mili zar goi, hé? Tuáñra e decót aiccé buliyóre, baár decót aiccé buli, baár decót tái faribo buli saijjó ni, hé? Baár decót honikka tái no faribo, Arkan de azad óibo, incáallah. Eggúa zodi ARSAr alikinor zodi mujahéd táileyo, Allaye íbar áttu dec azad goríbo. Dekíddi, dekíddi, añára soké dekíddi. Allaye añára dahá bade tuáñra yó dehár, tuáñra namanódde, tuáñra namanódde, tuáñra namanódde, tuáñra no dehár, 2021, 22, 23-ot, hé, 2016, 17-ot, keénke mamala soillé, hé, no dehár, Allattú monco óiye de, Arkan yián Islami dec banaibálla monco óiye de, Abu Amor Jununi eçé loi giyé de. Beggúne, beggúne biccác gorón, iman, iman, iman. No dehó, baijjon maijje tanazi mari fare né? No dehó. Aijja kala bazi munafeki gorór, moribálla, moribálla acá nái. Allaré no sinó, Allaré no sinó. Tuáñra musolman no? Tuáñra de abar sóiyi musolman. Musolman duniyar mazé beci ói giyé, Islam nái de bazi ór. Islam óibálla beggúne Allattún mago, hedayat mago, sóiyi musolman bonibálla muiyó. Moré Allaye sóiyi Islam bonaibálla Allaye. Ó bazi ór, tuáñra sokóttu faní no aiyér. Mor théng ma ekkán keça goríle mor háraga sirsiya. Ó bazi, aró Ruáingga musolman añára, hé decor manúic, hé decottú óiyi di, hé decor meçittú gula háiyi di. Ó bazi, tuáñrattú feth no fure? Komi, tuáñrar maa boin no? Hé? Añáttu ezzon uddá nái, Allar kosom, ezzon uddá nái. Añár hándan uddá nái. Beggún bidecor mazé, añára hoilla zole siri zar goi de. Allah gúm no zai, dine raite 1 gónta gúm zai diye. 1 gónta, 1 gónta, 2 gónta gúm zai diye, ekkun koumolla uçí hañdi di sokóttu faní bodda no óiye de. Ó bazi ól, tuáñrattú feth no fure? Hé? Tuáñrattú feth no fure? Allattú honnán fosón de hoi faron né duniyar mazé? Tuáñra Allaye fañs ottó nuwás foroz gorí diyé de. Hene? Nuwás de fañs ottó foriba. Allar hañsé gile Allaye fusár loibo, molla ki ainné fusár loibo. Hé, ki hoiba tuáñra? Allaye, Allalla ki ainné diya, tuáñra Allattú, Allaye fusár loibo. Tuáñra dhoóñr dhoóñr moloi sáb ókkoltú fusár lo, háfez sáb ókkoltú fusár lo. Allalla honnán hoibar né? Uggúa manúic rastattú, rastattú rasta hárai félaiye, uggúa manúic keñçat forer, oinot zam marer, iínoré Allar bonda uggúare tui basai loiyó de, hé yián Allaye kúci óibo de. Yiánor mazé Allaye tuáñre Allar sáiyar tolot zaga dibo de. Ó bazi ókkol, aijja kún no buzór mor koum ókkol, ó bazi ókkol. Mui uggúa amam manúic bazi. Mui uggúa amam manúic. Ó bazi, mottú 66 bosór umor óiye. Hé? Aijja moron, hailla moron hoi no farom. Mottú endilla gorí sokóttu faní zore, tuáñrattú no zore. Hé? Mottú honó uggúa egana guccí uddá nái decór mazé. Tuñí mui bordac gorí no farom, mottú zettára zettára dom mui Allar rasta ma mor bái boin endilla mor decóitta, mor koum beggún, mor egana guccí, hé, mor kuri dada muzottú Arkanor zobinor mazé hobor asé. Ó bazi ókkol, mui Gandhi Amir Hamzar futor nati. Mahmud Warasor bái Jamal, hene, mor nana Boduror asé giri gunaharar, hé, mor dadar baf, nati dila Asgara baf, kode Asgara baf, Asgara baf di asé de, hoi faro né, Musolman de Moge faida, faní háito de, mor dadar baf, mor dadar to tinno bou. Uggúa Doliya farat, uggúa Hañri farat, uggúa Andangulur mazé. Beggún mor dadar hándan, alhamdulillah. Ó bazi ókkol, hé enkán hotá tuáñrattú koumottún, ebbe ella ebbe enkán fenno furo bazi, hé? Ettór ekká Arkanoré kolobar moidan gorí félaiye de. Aijja ki munafekot táki giyó tuáñra? Age baçó na, age baçó na, age baçó na. Honikka de decót tái no fariba, Arkan azad óile, Arkan de Allaye olfo diye ma azad gorí félaiye. Tuáñra ki goríba? Tuáñrar nati futi uddá leká táibo, munafeki gorór de ítarar. Buzón né? Ekzone basi no faribo saiyó. Afganistanot de tákibo de, tákibo de Allaye. Eçe de hom tákiye de tuáñrar bec bec tákibo. Sóiyi kucíc goró, Allar hañsé toba goró. Allar hañsé toba gorí, fura koumottú maf só, age boçó, age boçó, jonnotolla bafo. Ó báiyain, ó báiyain, mor hotár mazé zodi, mor hotár mazé bazi guccá óile maf gorí diyo more. Mui uggwá cúñça manúic, gorib manúic, mor umor óiye de manúic, 66 bosór umor óiye, ó bazi ór, ó bazi ór, guccár ottu mazé homot de bazi ór, ó mor baf ókkol, ó mor fuzziyain ókkol, ó mor murubbi ókkol, tuáñrattú házar házar maf sóm, mor koumoré buz do, boz do, oinor zam marer, ó bazi ókkol, ó bazi ókkol, ó baf ókkol, ó munafek no goró na ar, dec basaite goró na, jonnot zaibar kucíc goró na, honikka to duniyait tái no fariba, hé, 60 bosór, 50 bosór, dudor zat ói zargói, bura ói zargói, kocci ói zargói, tái fare né decór mazé, hé, honikka tái fare né duniyair mazé, beggún mori zaiba goi de ni, hé, hé, jonnot zaibar kucíc goró na, Allaye jonnot de jahannam banai de ni bazi ór. Beggún jonnotot zaibálla kucíc goró, ettór mouka faiba né duniyar mazé. Arkanor for, hé, jonnotor mouka ye kúli diyé tuáñrare só, tuáñra halloi jihad goródde, mukabela goródde. Ó bazi ór, buzí buli acá gorí. Ó bazi ór, assalamu alaikum, walaikum assalam.